Pamirsa, akéh petani ring Bali mekengan indik solar anggé bahan bakar traktor. Volume solar sané prasida katumbas petani dahat mawates sané ngawinang mawesana ring sajeroning mretenin wewidanganipun. Anggota DPRD Bangli I Madé Sudiasa maosang, mangda sida molihang solar ring SPBU, rauh mangkin petani patut madué rekomendasi saking dinas sané mapaiketan ring kabupaten. Kawéntenan solar sané prasida katumbas olih petani ring SPBU taler kawatesin. Petani wantah sida numbas 5 liter. Nanging ring lapangan, petani muatang solar anggé bahan bakar traktor, nglangkungin kawéntenan inucap. Manut dané, kebijakan pemerintah indik matumbasan solar nénten anut adung sareng pangapti pemerintah antuk majuang baga pertanian. Sepatutnyané pemerintah medalang pamargi wiadin kebijaksanaan khusus indik panumbasan solar majeng pabuat baga pertanian. Yéning petani kawatesin antuk numbas solar, majanten ipun nénten sida makarya pinih becik ring sajeroning mroduksi utawi mretenin wewidangannyane. Dane ngwewehin ngenenin rekomendasi pembelian solar mangda prasida kamedalang saking desa kemanten, nenten muatang saking dinas sane mapaiketan ring kabupaten. Lianan saking bahan solar, wakil rakyat saking Desa Undisan Tembuku inucap taler nguratiang indik pakang petani ngenenin pupuk. Santukan rauh mangkin, kawentenan pupuk nenten adung sareng pabuat petani. Pikobet inucap mawasana kaon majeng produksi petani. Dayu Rina, Bali Post, nguningayang.